Bi lunyni jɛn jɔk in Kuoth bɛ kɔn nyɔk ɛ luäk. Köön tɛmɛ cɛ thil gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Nɛy ti tɔt ti guic tɔ̱ni ti guic kɛ thuɔ̱k tɔ̱ cɛ thil gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n ɛ jɛn Kuoth bi naath bi luäk. Ɛ jɛn Kuoth bi naath bi luäk ɛ thil rat rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn Kuoth bi naath bi luäk. Ci mɛn kä la̱t yɛ. Yɛn ɛ nɛy te kɔn ɛn tekä IO. Yɛn nɛy tin tekä IO. Te la kua̱r. Kä IO te la kua̱r dee. Kä IO go̱o̱r yɛn ca̱r mi rɔ̱ŋ. Yɛn nɛy te la kua̱r dee kä IO. Te la kua̱r kumɛ kä. Go̱o̱r yɛn ca̱r mi rɔ̱ŋ. Kiɛ ca̱r ëë thaarä. Ëë la wa tëëk ɛ man tɛc mi lo̱k ko̱r. I̱ tëëk ɛ dhil li̱em mi lo̱k ko̱r. I̱ tëëk ɛ ŋa mi lo̱k ko̱r. Yɛn nɛy dee kɔn la tɔp kä kumɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ca̱r mi rɔ̱ŋ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa mi rɔ̱ŋ. Mi ca bi moc kɛ riet kɔ̱kiɛn. Puɔ̱ny dee kɛ, puɔ̱ny dee kɛ mɛn daanɛ mɛn te nhiam ɣɔaa tɛmɛ. Kä dee Junub Sudan kä IO. Inɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n. Kua̱rkɛ diaal ɛn kɔn ɛn tem bi te wanɛ mɔ. A kuanykɛ ni kuäär mëë jɛn i̱ yes. Bɛ dhil nyieny kɛ ram mi nööŋ mal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔlɔt. Thilɛ bar muth ɔ. Kuäär mi kän ko̱r ɛ tɛr. A ci te wi̱i̱ kɔam. A lathkɛ ni kuäär mi tɛr ko̱rɛ. Kuäär mi ci jol ɛn te dhɔrɛ cɛ pur. A lathkɛ ni jɛ wi̱i̱ kɔam. Kɛ ɣöö kua̱rɛ tem wut cɔl ma bo̱o̱th dhɔl ithinɛ. Kä Riɛk Macar. Mi ɛ kuäär mi ci ŋot thi̱n ɛn tɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ gua̱a̱n tëë thi̱n ɛ kɛn ɛ ji̱k ɛ joc a ci te lät. Kɛ ɣöö kɛ lɔcdiɛn yɛ thia̱a̱ŋ ɛ yio̱w. Kä luaŋɛ kä kɛ kök ɛ Salva Kiir Mayardit. A lathkɛ ni kua̱r ti bi raan ɛ lar i̱ cɛn ɛ bi la̱t. Ɛn i̱ cia nɛn kä Wudhɔk. Ca jiök i̱ ba i̱ kuany. Wudhɔk ca jiök i̱ ba i̱ kuany. Ala kuäär kä Malakal. Mi lat i̱ jɛn te ci Riɛk Macar ciɛ päl. Wudhɔk cɛ lɔcdɛ dɔŋ cɛ wee cɛn ɛ bi la̱t. Cɛn ɛ bi la̱t i̱ bä Riɛk Macar päl i̱ kɛ ɣöö thilɛ yio̱w. Kɛ ɣöö Wudhɔk cɛ nɛn ɛ ɣöö ca käm ni jɛ wec. Wuɔckɛ ni mal ɛn tekɛ jɛ. Kä duŋ ɛ Nuäär ɛn tɛmɛ ca jiök ɔ bi ji̱n ɛ kuäär da̱a̱ wec. Lo̱kä Riɛk Macar. Kä kɔŋ cuɔl a lɛ thi̱n ca kuany. Dee lɛ ɣä guic ni ɣöö dɔ̱ŋ leny ni kɔaŋ. Mɛn ɛ tɛt cɛ ɣer. Cɛ wee cɛn ɛ bi la̱t. Bä Riɛk Macar bɛ lip. Bä Riɛk Macar bɛ lip. Yɛn dholi Nuääri. Ci ji̱n wi̱i̱ yɛt ci mëë cä la̱t i̱ cɛ ŋee. Mi cɛ i̱ ka̱m la̱t ɛ ciɛ kɛp nɛn la̱t i̱ ko̱ galamdu ɛ galamdu. Ti kɛ luɔt mi ka̱m ji̱ kuäär kɛ jɛ mëëdan ɛ wut mi cɔal Doctor Macar. Pɛl ɣöö ji̱n jurä. Läni la̱tdu bi Doctor Macar bi jek thi̱n. Kuäär mi ken kui̱dɛ la̱t a wä raar. Kuäär mi bi nɛɛkɛ jiök kä banɛ ko̱r tɛt run muɔcɛ kɛ guɔ̱r. Cäŋ wä Doctor Macar wä ben ɛ bɛ kɛ bɛ leny ɛ jɛn. Kɛ jɛn ŋäk, ɛ jɛn ŋäc cɛ käŋ nyin ni käm. Bɛ kɛ bɛ la̱t ɛ jɛn. Kɔn tɛmɛ tɛɛr kɛ ni ko̱r. Kuäär ɛn ti thi̱n i̱ wän nɛn thilɛ kuäär mi lät raan mi cumɛ kä wä raar. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛ gak gak. Ti kɛ gak gak. Kɛ ɣöö rɛy buath ɛmɛn tɛ mi cɛ i̱ bɛ moc yio̱w a ram ɛ cɛ cäŋ ɛ kuɔr kärɔa di wee bä ruacdɛ liŋ. Di wee bi te kuäär kɛ bä ruacdu liŋ kä ram ɛ näk kɛ ni wec. Ram ɛmɔ näk kɛ ni wec. Dee ji̱ kɛ ɣöö ŋɛ jɛ bɛ wec kɛ ɣöö ŋɛ jɛ näk kɛ wec. Dee kuäär ɛmɔ mɛ te lueth lueth ɛ ko̱o̱r dɔ̱ŋ ba dhɔr ɛ luäk dee wä ɣöök yio̱w dee nɛɛk kɛ jiök muɔc ɛ ku da̱a̱r ɛ bä gɔɔ ka̱m kuäär ɛmɛ. Dee kuäär ɛmɔ la kuääru ba luɔ̱ci. Kä ji̱n kä jɛn ɛ kuäär ɛ luɔc kɛ kuäär ɛ näk kɛ ni kɔn for good. Bɛ kulɛ bɛ te wi̱i̱ kɔam ɛ kuäär. Kä cɛ na yio̱k ɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Ku ja̱ŋ lɛ ben. Ku ja̱ŋ lɛ ben. No. Kui̱ni rɔɔdu kuäär bi ko̱r tɛɛr. Kui̱ni rɔ kuäär bi ko̱r tɛɛr. Ɛ tɛmɛ rɛy ji̱ kɛny. Kui̱ni kɛ kuäär. Kui̱ni kɛ kuäär pa̱ny. Yɔm duaŋ puɔ̱nydɛ kui̱ni ɛ kuäär. Mi bi ko̱r tɛɛr mi la gat yɔam. Ɛ jɛn bi ja̱ŋ ɛ la gat yɔam inan juɔc raar. Ɛ jɛn bi tuulit juɔc raar wi̱cä. Kui̱ni ɛ kuäär cäŋ dan ɣöö ben ɛ gat mɛ car bɛ nɛɛkɛ tëë la kuäär wal bɛ kɛ bɛ luɔc thi̱n mi nhɔkɛ kɛ. Cun täämɛ cu raan riet ɛ liŋ. I̱ bi raan i̱ jiök i̱ ɣän kuäär kiɛ ɣän gua̱r Riɛk Macar nöö. Ba raan rɔ̱diɛn mi mɛɛ Salva Kiir Mayardit bɛ wä röm kuäär. Ku ja̱ŋ lɛ ben dhoc ɛn a kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛ i̱ ba ko̱r tɛɛr i̱ run ɛ i̱ ka̱n ŋɔak rialikä nöö nöö a ci lɛt. Kɛ ja̱ŋ ɛn täämɛ cɛ pɛl kä diaal. Watkɛ te kɔn ɛ te kä ɣa̱c ɣöök kɛ kɛn watkɛ tin kɔn ɛ ben tin bɛ kulɛ ben ɣaac. Bɛ raan jiök kä kuääru cu jiɛn thi̱n. Cu jiɛn kä kuääru bɛ kul te gua̱c jiök kɔn ɛ wec. Ɛn täämɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n wi̱i̱ yɛt ɛn täämɛ nɛmɛ kɛn kuäär ɛ lät kɛ ji̱ kɛl ba kuäär moc kɛ yio̱w bɛ kɛ ka̱m ji̱ dhɔaarɛ bɛ lar ɣa̱a̱ kuäär Riɛk Macar ɛ a dee woc. Ŋakɛ bɛ te ni kuäär kä kuäär Salva Kiir ɛ lɛ Mayardit la ja̱ bi wi̱c wockɛ. Wockɛ. Käm ni kuäär ram bi ko̱r tɛr. Ram bi ko̱r tɛr käm ni ɛ kuäär. Cäŋ wä Riɛk Macar ben ɛ bɛ kä bɛ la̱t kɛ ɣöö ca woc ni guɔ̱rkiɛn thilɛ guɔ̱r puɔ̱tkɛ thilɛ. Wockɛ ni power kä ɣöö ba ko̱r tɛr i̱di kɛ ɣöö mɛ ca la̱t ɛ wun mi cɔal i̱ Makuei Lueth. Go̱o̱rɛ car mi rɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ car mi rɔ̱ŋ kɔnɛ. Cuarɛ rɔ jakä ba buɔ̱ŋ kɛ cäŋ dɛr nɛmɛ ko̱r in thuɔ̱k. Ciɛ easy. Ciɛ easy. Ram mi ci ko̱r tɛr a wä raar. Ram mi tɛr ko̱r ɛ ko̱r tɛr. Mi ca dhal kä ji̱ mac wut ɛn kuäär muɔcɛ kɛ raan kä luŋä cuk mi la gal luŋä cuk. Bi ciɛ rɛŋ bikɛ rɔ marɛ dɛr. Bɛ tëë gua̱a̱ wuɔc kɛ luŋä cuk. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n wi̱i̱ yɛt cu ruac kɛ ruac diaal ɛ tɔ̱ni. Täämɛ wi̱c naath ci buɔth ɛ näk, ci buɔth ɛ dɔ̱r. Kɛ ɣöö bi liŋ ni mɛ te gɔɔl mɛ bi wee bi gɔɔl bɛ rialikä kɛ nɛy de kɛ ji̱ riɛkä tin ci ro̱diɛn moc kɛ riɛk tin kui̱ raan ɛ lät in riɛk. Ai watdä nɛmɛ ca dee woc an täämɛ go̱o̱r kɛ ni yio̱w ɛ bi moc kɛ yio̱w. Ba i̱ luɔc kuääru kɛ kuäär mi ba na bi näk thi̱n ɛ thilpɛ. Kɔ liŋ ni ɣä ka̱n an ni jiäk kɛn ti ba kulɛ cɔl. Ti dee ko̱ la̱t ka̱n kɛn ni jiäk thilɛ mɛc bä thilɛ dey ba kɛ kulɛ go̱o̱r kɛ how long. Dey ba kɛ go̱o̱r kɛ how long. Thiäŋ mɛ nyieeny kɛn kɛ 84 kɛ ja̱a̱ŋ. Pua̱ny ci wiɔw ti kɛn kɛ mɛc da̱ŋ bärɔw kärɔ̱. Kä cua ja̱a̱ŋ joc. A ba nɛɛkiɛn tëë ben nɛy tëë ben cieŋ waw cieŋ ca̱a̱ny. Cu kɛn kɛ ben jek kɛ thaak diɔ̱k. Thilɛ ɣöö mɛc. Cua kɛ cu kɛn kɛ ben jek, cu kɛn kɛ ben jek ni kɛ thaak diɔ̱k kɛ kulɛ ɣöö ben kɛ jɛ kɛn nɛy tëë kulɛ ben. Tëë ri̱i̱k ni ɛn thɔŋä bäkɛ cieny ɛ ja̱a̱n bäkɛ ni tëë kulɛ ben tëë ku wiɛl ɛ joc. Cu kɛ wä ben ni kɛ thaak diɔ̱k ɛ jek kɛ ni nɛy ti tɔt. Cua wä ben jek kikɛ mɛc ca mɛc diaal jek. Dee wee kɔn rial i̱ ŋɔaani kɛ bakɛ ji̱k nɛy. No. Kuäär a kam kɛ ram mi tɛɛr ko̱r. A jɛn a go̱o̱rkɛ ram tɛɛr ko̱r, yes. Mɛ ca la̱tɛ thilɛ, thilɛ, thilɛ ji̱ mac wut ti bal naŋ kä dɔk thilɛ. Thilɛ gua̱a̱ ba ɣööth kä jɛ. A ko̱r tɛɛrkɛ. Thilɛ ji̱ Nathɛr ji̱ wä ti bal ɔ naŋ kä dɔk. Kɛ ji̱ Nathɛr bikɛ rɔ luäŋ. Nɛy dee kɔn ɛ ciɛ rɛɛt dɛrɛ ba duɔl lat nɔ. Thilɛ kɛ ŋuk bi kɛn duun dee rɛɛt. Jɛn ɛmɔ. Riɛl ɛ jɛɛkä. Riɛl ɛ jɛɛkä. Luäk. Luäk ɛn ca ŋun yɛn Nuääri. Yɛn Lɔw luäk ɛ ca ŋun. Yɛn Ji̱kɛny luäk ɛ ca ŋun. A wänä kä ba tim kä Bärɔw luäk ɛ ca ŋun. Ciɛ luäk Salva. Ɛ luäk South Sudan kɛ South Sudan ca can. Ɛ luäk Nuääri. Ɛ luäk ɛ ba ben tha̱a̱ny cɛ ŋi̱i̱. Ɛ wi̱i̱ yɛt kä New York. Jɛ luäk ɛ naan ɛ ci lɛn. Ɛ luäk kɛ ba ben tha̱a̱ny kä New York kɛ wut mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt cɛ tetdɛ tar ɛnɛ. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök i̱ mal ëë tha̱a̱ny yɛn ɛ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn mal ca gua̱n ɛ yɛn. Ɛ jɛn mal ca gaat tëë kua lia̱a̱ lɛ, kua ko̱l lɛ päl kɛ jɛ bi na loc maarkä. Kɛ kɛn gaat kua lɛ waŋ tɔ̱nɛ. Mi kɛ yɛn waŋ gaat tɔ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛ yɛn waŋ nɛy tɔ la̱rɛ jɛ nɛy. Kä mi ciɛ jɛ nɔ cä ben ɛ ram ɛ ci duɔ̱r raar. Kɛ nööŋ inöp kɛ kɛnɛ kɛ waŋ kɛ tɔ̱n. Kä kuäär ëë tha̱a̱ny mal jɛn ti kä thi̱ji̱n. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n pöc. Cɛ kuäär rialikä. Kɛ Junub Thudan kɛɛliw ɛ kuän kɛ kui̱ nɛn di cɔl i̱ Nuääri tëë ca näk ɛ Salva. Kɛ ɣöö ba jek Junub ɛ can gua̱a̱th ca jek ɛ ba wä yurikä. Kɛ ɣöö ci Salva cɛ thöl. But puɔ̱nydɛ ɛn kuän bëë raar kɛ tet ŋa, kɛ tet wi̱i̱ yɛt. Ciɛ tet ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi tekɛ kuän. Ɛ tet wi̱i̱ yɛt. Ɛn kula ɣa̱a̱c ɣöö Riɛk Macar. Jɛn ɛ tekɛ kuän. Thilɛ kuäär mi tha̱a̱nyɛ kä Junub Thudan thilɛ yɛ ɛ wi̱i̱ yɛt kä ruaadɛ. Jɛ ruac kɛ na jiök kɛ na bia wä gua̱a̱m bi na wä gua̱a̱m bi na wä gua̱a̱m. Ciɛ raan. Bia ŋa̱c ɛ gɔ̱r. Wi̱i̱ yɛt ɛ ci ben ɛ jɛn tekɛ kuän. Cua ɣöpdun cua jɛ lɛth kä ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ kuän Salva, ciɛ kuän Salva. Salva thilɛ kuän ca kuän ɛ woc kä jɛ. Ni yio̱w dɔ kɔn ɛ bɛ kɔk yɛ kɛ liɛm. Yio̱w wec kɛn diaal ɛ akɛ woc ɛ liŋ li̱n ɣöö ca ŋa̱c jɛ ni thilɛ mi te wi̱i̱dɛ go̱ri ni ɣöö bi na ri thuk. A ram mi päl duɔɔpdɛ a ŋäc jɛ cɛ wä li̱th. Thilɛ duɔɔr mi jäl kɛ jɛ kumädiɛn yɛ cɛ da̱k a jɛn guic yɛn ɛmɔ ba bä lat ɛmɔ a kuec luɛth i̱ bi na bööt thil nɛy di bööt a bööt köör. Köör ci kɛn a ŋäc ci nyinkiɛn cikɛ jiääk kɛn mac kɛn duɔɔr. Kac kɛn kac. Thilɛ kuä thilɛ kumɛ jäŋä mi loc nhial ɛ nyɔk, never. Cikɛ ro̱o̱diɛn nyɔk ɛ kuäth ɛ bɛ loc nhial ɛ nyɔk cikɛ fail for good. Ram mi ti kɔɔr jäŋä ni wen wee cun rɔɔdu thi̱n cɛ thil cap. Wut in da̱a̱n ɛn ca lar ɛn i̱ ciɛn ɛn wutdiɛn ɛ fan ɛ wa ba yiɛn. Kɛ wa yɛ thuɔ̱k lar. Mi ba kulɛ yiɛn ni wutdiɛn ɛn cɔl i̱ Gäräŋ. Kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k lar. Pua̱nykun yɛn weri guic yɛn ɛ tëëkɛ ram bi riɛn nyɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kukɛ luäk ni raandiɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn ba jiök i̱ ba i̱ näk. Pua̱nykun yɛn weri bɛ tɛr ram bi rɔɔdɛ jiɛc ɛ bɛ rɔɔdɛ tɛl inɛ ɣä Nuäär. Mi bi duɔ̱ɔ̱r lar cäŋ ɛ Nuäär ya kɛɛl kɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ tɛl i̱ ɣä Nuäär ba näk ŋot ɛ näk jɛ. Cɛ nɛɛk kiɛ näk ɛ wä lɛ run ba nyɔk ɛ näk. Ala mɛn tekɛ ja̱ŋ i̱ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ lat dee rɛk. Wu jɛ ni kɔn kä South kɛ jɛ ni nɛnɛ i̱ cɛ wi̱c yaŋ jek. Cɛ go̱r ba lɛ naŋ rat dee. Cɛ go̱r ba wi̱c yaŋ naŋ ram dɔ. Nuäär mi kui̱ny ŋɔak bɛ wä kɔɔrɛ. Gua̱a̱rdiɛn yɛ thuɔ̱k. Pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn ɛ lat kɛ wut inan cɔal Gäräŋ wa yiɛn bi nɛɛkiɛn nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɣöö ci di̱n duŋ weri lɔ̱ŋ. Ba ŋuɔ̱k kɛ run. Mi wa kui̱c ɛmɛ wä thuk ɛ näk. Cuanɛ jɛ lät. Tɛɛrɛ ko̱r. Guäth diaal ɛn kɔn ɛn te la guäthkun ɛ wän wä cɛ kumɛ thi̱n. Kɛ te na malkä. Ɛ kɛ jiɛn ba mal ba wä la̱t kä Junub Sudan kɛ ta̱a̱ yɛ wän. Bɛ loc kä Jubɛ mal. Ɛ kecdun na loc ni Boor. Rɛy lɔkä nɔmɔ kɛ liw lakä jɛ. Rɛy ji̱ Kenya kɛ jiɛn. Ɛ kecdun la Boor. Jɛn ɛ cia nɛn ci kɛn ɛ guic kɛn tɛɛt. Ci wut tɛɛt inan ɛ lo̱k cɛ wä mɛn idɔŋ cɛ bi tuɔɔk. Wut dhɔk cɛ lar i̱ cɛn ɛ bi la̱t. Kɛ ɣöö ŋäcɛ ŋɔak duŋ ɛ Nuääri ɛ lar ba kuany. Kɛ ɣöö Nuääri ci kɛn ɛ ji̱ buɔth ti nhɔak kɛ baŋ. Ci mi gɔaa mɛn ci tuɔɔk. Tɛ̈rɛ ko̱r. Guäth kɔn diaal wuɔcɛ kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö wä na malkä Riɛk Macar ba lony soon. Ba lony soon. Kɔn bä mal ja beni. Irun bä raw. Bä raw tomorrow. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ cɛ ku thuŋ tööl. Amut ja̱a̱n wän kɔɔr, amut ja̱a̱n wän kɔɔr. Cɛ ku thuŋ tööl in te. Ni weny muɔt cɛ ku thuŋ tööl weny muɔt. Wee lɔ̱ɔ̱ŋ ni kä Bar Kadhal cɛ ku thuŋ tööl. Cɛ ku thuŋ tööl. Jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ dee lar. A tɛr kɛ ko̱r. Kä yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ yɛn ɛŋ luäk ci ɛ duŋ ram dɔ̱ŋ ɛ duŋ wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt tha̱a̱ny ni mëë cɛ bä tha̱a̱ny ɛ jɛn tekɛ luäk ɛ dan ɛn pɛn mɛn pɛn ni gua̱a̱th ni gua̱a̱th. Thilɛ kuäär mɛ dee mɛ dee jɔk kuäär ŋak ruac thilɛ yɛ. Ɛ wi̱i̱ yɛn ŋun. Mi ŋa̱ckɛ yɛ ɣöö ti yɛn kɛ ɣɛɛ ca yɛ bi yurikä. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ci cuɔ̱ŋ bakä yurikä. Ɛn jɛn ɔ. Jɛn ɛmɔ dee pek thi̱n ɔ. Rial ni ro̱o̱kä. Ɛ kɔn cia cuth muun. Salva Kiir a wä raar. Ci kɔn maar kɛ jɛ. Kɛ cɛ kɔn go̱r. Cɛ kɔn go̱r. Nyama tɔɔt ɛmɔ. Bia wä kä jɛ. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ thieek kɛ jɛ. Bia ruac kɛ jɛ kɛ jɛn kuiyɛ. Thilɛ mi leny leŋu ti diaal thukɛn kä ti diaal jiäkɛn. Ala duɔɔr mi jɛ thiak ɛ gɔɔy la wi̱i̱ a jiäkɛ. Kä kɛ luɔcdɛ bɛ wä gɔaa. Nyin kut ɛ kɔn gɔk wä kɛn diaal. Thilɛ mi la big deal. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ kac bä. Kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ kɛ ka̱a̱cni dee la̱t bä rɔɔdiɛn. Dee wi̱cdu wä la̱th wi̱i̱ duŋ kä rɔɔdiɛn. Cɛ dee a thuɔ̱k kɛn diaal. Ciɛ fɛk. Ti diaal la̱tkɛ ni kɛ kɛ kac. Kɛ ɣöö technology ca ŋa̱c dööp kɛ ŋɔak kɛ nan. Ɛn jɛn ɔ. Bi lɔcdu bi a pal piny nyaatdä. Ɛ jɛn ta̱a̱ wec guur, wec guur bɛcɛ kɛ bɛc jiääk. Ciɛ wec mi tɔt wec Nuääri. Ji̱n kuäär Nuääri ci kɔn dee gua̱c mi naan kä duŋda luek. Mi tëë mi cä la̱r i̱ jiäk ɛn i̱ bi rɔɔdu, bi lɔcdu pal piny kɛ ɣöö thilɛ mi ku kɔn nööŋ gak. Kɛ ɣöö ben i̱ ji̱n kɛ luek. Mi dɔ̱ŋ tëë mi cä la̱r i̱ jiäk ɛn, I'm sorry. Jɛn ɛmɔ di ma ti. Ɛ jɛn ɛmɔ. Thilɛ ram mi go̱o̱rɛ gak kä jɛ. But jɛn dhin lɔcdɛ kɛ mɛn ca lät kä gat tɔɔna. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ puɔt, puɔtdɛ kɛ wi̱i̱. Ɛn jɛn. Gaat kɔ kä America. Gaat kɔ tin dap kɛ kä America. Kɛn ti kɛn kä technology. Ŋäc kɛn tin diaal ɛ lat kɛ rɔ. Ɛ mi ci gat inɛn ɛ la wee cär ɛ mi ci duɔl lat. Cäŋ gaat kä tin kɔn ɛ ŋäcä mi ci raan inɛn ɛ tɛmɛ bɛ jiök ji̱n tëë mi ci lɛl mi naan kɛ Facebook bɛ ciɛ lɛl it. Ci ca ja lat kɛn ɛ. Gat a jiök cuɛ nyɔk ɛ län inɛ. Lo̱k kɛn ɛ. Nyin kɔn ɛ bi kɔn kɛ bä lat ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö wi̱i̱dan ɛ kuiɛ. Kɛ kɛ ŋäc kɛn lɔw. Ci kɛn kɛ lät kɛn ti diaal ɛ ti. Ni kɛn ga̱a̱c kɛ lɔ̱ŋ kɛ ji̱ Africa ti ba ti jiɛk ti kɛn kɛ nɛn guɔ kɛn kɛ la̱t. Imɛ kɛn kɛ ci thuɔ̱k. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö riɛr kɛn i̱ wi̱cdun kɛ yɛn ci yɛn gɔ̱a̱r ŋa̱c. Kɛ nɛy ti ca go̱r i̱ ŋa̱ckɛ gɔ̱a̱r ɛ nɛy ti kɔ. Kɛ ci Kuoth ben ɛ, ci Kuoth ben. Ci Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n mat ala kɛl kɛ technology. Ɛn täämɛ kukɛ lɛ wä mer kɛnɛ. Kɛn nɛy dee kɔn ti kɛ technology ci kɛn wä mer kɛnɛ ɛn täämɛ. Mer kɛn pɛl ɛn ci kɛn ɛ ɣɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kui̱c kɛnɛ. Kɛ ɣɔɔ kɛnɛ kɛ ca̱r Kuɔth ci ca̱r yɛn. Ɛn täämɛ ci kɛn pɛl kulɛ wä mer ɔn täämɛ nɛmɛ. Ci kɛn pɛl ɛn ci kɛn ɛ mer ku kɛn ɛ lɛ moc kɛ riɛk. Wä kɛ na nyɔk jiökni ɣa̱c ɣa̱c ɣa̱c. Ala yɛn a mi ji̱ ram mi dee ti jiɛk la̱t mi ji̱ ram la kuäthä lam ni a kuäth inɛ ba i̱ kulɛ dɔl ba i̱ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi ca̱r ɛnan di wä lät ti gɔw, ca̱r ɛn di wä ca ti gɔw. Bɛ kulɛ bath bɛ ŋa̱cni ca̱r kuäthkä. Bɛ ŋa̱cni ca̱r kuël ɣöö di wä kual i̱ yio̱w. Bɛ ŋa̱cni ca̱r kä ɣöö di ti jiäk wä pööth. Bi mɛndan ɛ kula future kä ji̱ bɛ riap. A jɛn in dan ji̱ kɛn ɛ nyɔk ɛ lät lät kɛn ɛ idɛ pɛl pɛl. Ko̱ ci pɛl ɛn ci wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ bi luäŋ ɛ doth. Ɛn te ba nyɔk ni yɛ kɛ tiɛŋ ba yɛ tiɛŋ inɛ ba yɛ tiɛŋ inɛ ba yɛ tiɛŋ inɛ. Cikɛ rɛc ɛ cikɛ pieri te ca yiath yiër te la tiɛŋ kɛnɛ. Ba mɛndan ɛ guic kɛ mɛ kɔc kɔc ba ja tɛth. Kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn tekɛ ca̱r mi gɔaa bɛ tɛth bɛ mɛn da̱a̱n ɛ dee bɛ ca̱r ɛ gɔaa bɛ pɛl. Dɔ̱ŋ mɛn bum ni jɛn dɔ̱ŋ kui̱ ca̱rɛ. Bɛ cu te wanɛ ma thok mi bɛ luäŋ kɛ lɛt kärɔ̱. Jɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ nyɔk lɛt kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Gɔaa ɣöö bi yɛn tekɛ wi̱c mi di̱i̱t. Mi ci kɛn yɛ ɣöö jiök kä la̱t ɛn ɛmɛ la̱t ɛn bi raan wee ciɛ rɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tin kɔn lät jɛn kɛ kä kɛn yɛn i̱ cop guäthni tin kɔn la ŋɔak a la̱t kɛ thi̱n ŋa̱c jɛ piny i̱ buup bɛ rɔɔdɛ. Kuoth Nhial nyɔk yɛ kɛ ta̱a̱r ɛn te yɛn nɛy ti kä Africa wec yɛn nhial kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Cua nyinkun ti gɔw cua kɛ yɛr. Cua kɛ yɛr. Mɛn ca lat ɛ Dɛŋ. Bɛ wäni kɛ gua̱a̱dɛ. Dɛŋ tɛth bɛ lɛt ɛ la jɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ bi luäŋ raan bi luäŋ jɛn ca gua̱a̱th. Ɛn jɛn. Rɔn both bol ci wi̱i̱ ɛmɛndan. Nyamɛ tɔt mɛ ci jiök thilɛ lɛl. Ɛn jɛn. Ala nyieen Kuɔth. Nyieen Kuɔth wäkɛ kɛɛl kɛ ji̱kiɛn. Nyieen Kuɔth wäkɛ kɛɛl kɛ ji̱kiɛn. Inɔnɔ. Nyamɛ tɔɔrɛ mɛ mi tëë kä thaaidu. A jɛn bikɛ jɛ nhial kä thaaidu. Kɛ ɣöö ci thaaidun cɛ pɛn piny. A jɛn ɛn bikɛ riet ɛmɛ raar. Mi bi duundɛ bɛ yar. Kɛ ɣöö ci tɛmdun yɛn nɛy dee kɔn ɛ ca ka̱m tɛm kä Junub Sudan. Ɛn raan mi ci wä nhial yar kɛ jɛ. Kɛn tɛm. Ɛn ram mi ci wä nhial yar kɛ jɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛn cɔal i̱ Dɛŋ. Ci ram mi dɔ̱ŋ ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Mi wi̱i̱ nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ci lar jɛn yɛrɛ ji̱. Bi pɛn cäŋ ti nhial pɛn bi pɛn. Nɛy diaal ɛ kɔn in te bet kä tɛn thilɛ raan duɔ̱ɔ̱r mi luäŋ kɛ lɛn i̱ kapɛ jɛ nhial. Yɛrɛ na kɛ dup ti gööl in te ci kɔn ɛ ŋäc. A gat tɔɔl nan mi tëë kä thaaidu jɛn bɛ rɔn kä jɛn pɛn du piny. Cɛn kɛ mɛn ci pɛn piny. But puɔ̱nydɛ bi Kuoth ɛ jaat tik. Tin kɔn ɛ latkɛ kä Nyiɛŋ Dɛŋ ci gua̱a̱th thuɔ̱k kä yɛn ɛ dee cɛ moc kɛ gift. Jɛn cia nɛn ɛ cikɛ pɛn piny ni kä ruac Kuɔth ëë cɛ mëë cɛ ka̱m jur. Jur in tɛmɛ kɛn ci bɛ raar i̱ bi kɛn Kuoth bɛ lat jɔɔr. Liŋ ni ɣöö ɣɛy i̱ jɛn i̱ ɛ yiëë baaŋ mi te ni jɛ rɛy ɣɔaa ɣɛy i̱ thilɛ gua̱a̱c ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɣɛy i̱ tëë ŋu. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛn tɛɛth go̱rɛ ɣöö bɛ duun ɛ naŋ. Bɛ luɔ̱c ji̱kɛ tëë ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial. La ram kɛl ɛ wa nööni ni culture ni nɛn ti kɔ̱kiɛn cua kɛ kulɛ ben dööp kä Lɔw. Cua kulɛ wä tëë Kuoth mi dee pual. Lat kɛnɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lat kɛ rɔ jɔ̱ɔ̱r a ka̱n kɛ thiec. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop. Mi ji̱ ram mi tekɛ lua̱ŋ Kuɔth thiecni Kuɔth a ben ji̱ nhiam kä ti diaal. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö cɛ tin kɔn ɛ ci lat cakɛ liŋ kä cakɛ nɛn. Kuäär ɛ luäk kɛ ɣöö a cien bi tɛɛth kɛ ɣöö cɛ bɛc. Kui̱rɛ naan te. Kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱n ni kɛ ruani kɛ ciaŋdu kɛ ruaadu bi ro̱o̱du kuiɛr jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ci ma̱a̱r rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th ŋuään kɛɛliw jiäkä. Kɛɛliw jiäkä thilɛ gua̱a̱th ŋuään, thilɛ gua̱a̱th ŋuään, thilɛ ram dee la tɛ gua̱a̱th, thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi kulɛ pal kä ruaadu ji̱n Kuoth Nhiali ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö cɛ nɛn. Ci ɣän tɛɛth lɔcdä kɛ ɣöö mi cikɛ guic kä jur. Kä kɛ liŋ li̱th ni lat kɛn Kuoth jɔ̱ɔ̱r. La ɣöö ci Kuoth thil gua̱a̱th cuŋ thi̱n bɛ ŋa̱c Kuoth gul a Kuoth a. Ɛn Kuoth a nɛmɛ. Kuoth a nɛmɛ. Kuoth a nɛmɛ ɣän ɛ cuŋ ɛ kudu. Go̱o̱r Kuoth luny kä kɔn ji̱k. Tin ci rat rɔ̱diɛn ciɛ dɛp. Kä ci duŋ ram dɔ̱ŋ ciɛ yɛr. Kä lät rɔɔkä tɛ lɔcdu kɛ ɣöö bi rat rɔ̱diɛn bi ɛ moc duɔ̱ɔ̱r. Kä ci rat rɔ̱diɛn ci moc kɛ riɛk. Bi tekɛ nyir kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛ Kuoth Nhial cɛ ram mi te nyir cɛ go̱r. Luɔ̱cnɛ kä ŋut kɔn kä luɔ̱cnɛ kä Kuoth ɣän. Jɛn mɛ dee lat jɛ jɛn gua̱ndi̱t ni bɛ rɔn böth bol. Ci ŋut ku cikɛ thuɔ̱k. Bi kumɛdun bɛ jiɛɛn ɛ walɛ. Bi te la lat bikɛ jiɛɛn ɛ walɛ. Bi ten ci rialikä kɛ ɣöö te dee wä nhial kɛ ŋɔak bi nyinkun diaal bikɛ däk piny ɛ walɛ. Bi cuɔ̱ŋni diɛl. Diɛl ɛn bä kä Kuoth ɛ jɛn bi tekɛ mal. Kä kulɛ dual i̱di ɛ bi wee duɔ̱ɔ̱r i̱ ɛ thim i̱ ba lɛl ɛ kulɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ kat ɛ cur rɔ näk. Kä la wi̱i̱ tëëk mi ŋäci. I̱ ji̱n imɛn tekɛ Kuoth Nhial i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛn Kuoth Nhial bɛ te wanɛ mɔ bɛ nyam a tɔt mɛ bɛ jiök. Kä yɛn dhɔl diaal mi wee yɛ ruac ɛ walɛ kiɛ run cua thuri ni te kɔn cua kɛ lɛ nööŋ. Thuri ni te kɔn cua kɛ lɛ nööŋ bia kɛ com dɔ̱diɛn. Kä wiakä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi yɛn report. Kɛ ɣöö thurä mɛn danɛ ca nööŋ a cuɔthkɛ. Thurä mɛn ca nööŋ a kua bɛndɔn a ca lɛ nyoth. Kä yɛn nɛy dee kɔn ɛ thieekä jɛ wiakä jɛ. Bia wä la̱rɛ ɣöö thilɛ riɛk. Thilɛ mi yɛri kä nyinku. Ŋot kɛ mi nyinku diaal bikɛ la̱t ɛ fɛɛr cikɛ ta̱a̱ wän. Cu diɛɛr. Mi ci nɔmɔ la bee mistake la bee ciɛ duer. Duer caŋ kɛl ca la̱t ni. Nɛy diaal in kɔn in tekä ti ci tɔ̱tɔ̱ni. Nɛy diaal la culture ya lät wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn wec ɛmɛ mɛ ti nɛy thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti kua gaat a biethin. Ti tiaani ba gaat ba kɔ yar. But cakɛ lät cakɛ nyoth. Cakɛ nyoth. Ɛmɛ cɛ dee pɛl ɔ jiɛk kɛ jiɛk mi jiɛk la gua̱nɛ kɛɛliw kɔmpɛnɛ kɛɛliw la gakɛ ni. Kä ba yio̱w diaal ka̱n kum. Kɛ ɣöö ca go̱r ba nyoth. Nɛmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö yɛn i̱ dee kɔn ɛ lɛt kɛ kɔmpɛni ti yiëë tɔ̱tɔ̱ni tiɛɛt ɛ nyinkun. Ɣöö ca go̱r ba mi jiɛɛk kä ba nööŋ ɛ ba ŋa̱c. La ka la̱t kɛ kɛ piny. Yɛn ɛ ku yɛn lɛ nɛn tɛmɛ cia nɛn ni kä duel kunh ɛ ɣöö mëëdan ni duel kuɔth ɛ guäl ben ɛ kɛ ɣöö pɛɛc ɛn ɛ na cäŋ ɛ ben a cäŋ ɛ jiɛk. Bëë kɛ ɣöö mac ɛ gaat dhɔɔl ɛ kɛn ɛ ŋuni pɛl kɛn tɛl. Ku thuɔ̱k loc thukä ku kac kac kɛ guäthɛ. Rial ni rökä kɔn ti kɔn kɛ ŋut mi ben ni mɛɛr kɔn wɛri. Mi ca mi jiɛɛk mat kä mi jiɛɛk. Lathkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ guäthɛ. Ɛn jɛn ɔ jɛn dee lat. Cɛ wee ɛlɔ̱ŋ kä jiäkni lɔcdä kɛ mɛn ci tuɔɔk. But thilɛ ŋu bä kuäär nhial. Ɛn cɔl i̱ dɛŋ tɛth bɛ kä la̱t ɛ jɛn. Bɛ wä lɔc gat kä mɛ tɔt bɛ jakä kɔc. Bɛ wä lɔc nuääri bɛ kä ŋi̱eec kɛ future in. Bɛ ti diaal bɛ kä la̱t ɛ fɛɛr. Bɛ wä ni kä dee ni dɔɔr mi kɛ ko̱r ɛn tɛr bɛ wä nhiam rɛy ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba kɔn pal cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Kuoth ɛ te nhial ɔ mɛn pal ɛn pal kɛ kɔn ji̱n Kuoth ɛ te nhial ɔ. Wer nhiam rɛy ni diaal. Ɛ nɛy ɣöör kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda kä Jinub Sudan bi nɛ lɔ lat ɛ la gaat Jinub Sudan. Ɛ ram ɔ te dhɔrɛ kä nɛy diaal ɛ ci moc kɛ wi̱i̱. Ɛ kuäärä te dhɔrɛ kä ruaadɛ. Ɛ nɛy pal kɛ Jinub Sudan kɔn gaat Jinub Sudan bi nɛ lɔ ruac kärö. Bi nɛy luɔt ɛ solution ɛ lɔ jek. Jɛn kä ruaadɛ ba thiec ɛ mut jan wen kɔɔr. Ɛ jɛ la palä mɔ. Kömɛn ca lät kä kɔn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cɛ bi mɛ ruëëc. A ɣöö ca nɛy ti ki̱ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw näk kɛ one day. Kä ca nyɛl. Ca nɛy ti 1 million ca kɛ näk kä Nuääri kä ca nyɛl. Wa lar ɣöö tëëkɛ Majut Da̱k kɛl mi ca näk. Ɛ jɛn yian kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti tekɛ gɔ̱a̱r kä tekɛ ko̱r kä tekɛ ŋu. Jɛn yian kɛ käm. Kä ca gaat diaal lɔ waŋ ca kɛ nyɛl. Kɛn tɛmɛ kɛ kɛn gaat tëë ca waŋ kiɛ ŋi̱i̱ gua̱ndɔɔŋnikiɛn waŋ kɛ nyɔk tɔ̱ni tɛ näk kɛn kɛ. Gat tëë tɔt ëë ŋuɔ̱t kɛ ni liɛkdɛ pan kä jɛ. Kä Walgak. Tɛmɛ gua̱ndɔɔŋnɛ jɛn in kɛn raar. Bɛ te kɔ̱kiɛn bɛ nyɔk ɛ näk ni ma bo̱o̱th dhɔl. Cɛ gat ëë näk ɛ baŋ cɛ guic. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ wä kɔn thi̱n. Naŋ ni rɔ. Naŋ ni rɔ. Ma ci wen kalaŋ. Ci gɔaa ni ɣöö ba i̱ ben cuɔ̱ŋ pa̱a̱r. A ba i̱ ben nyɔk kɛ duäc cɛ ca i̱ näk kɛ yɔt i̱ kuɔr ji̱ mëë ca lät kä Ga̱a̱c Tut a ci tuɔɔk. A ci tuɔɔk. Näk ni jɛ ma bo̱o̱th dhɔl. A ci näk ni jɛ. Kɛnɛ ma tuut ɛmɔ. Näk ni kɛ kɛ ci kɛn yɛ kui̱c. Kɛ ɣöö kum mɛ jɔak mɛ dɔ̱ŋ yɛl a kua̱r ɛ bä wun ɛ. Cia kuäär wundɛ bath. Yɛn ɛ luk ba yäk. A ci ruec juɔcɛ kä raar in gatdɛ. Kɛ ci juucni yɛ cɔɔr juɔcɛ ni kɛ jɔk. Jɛn ɛmɔ dee lat. Ŋa̱c jɛ bi Dɛŋ Tɛth bɛ kɔn ri̱c. Bɛ kui̱dɛ lat ɛ jɛn. Cɛ thil mi ba la lat. Duŋ nan kuäär guic. Bikɛ guic ni kɔn. Bɛ gaat kɛ ku da̱a̱k kä jɛn. Bɛ tin wä kɛ tin tëk bi jɛn bikɛ ku ri̱c cɛ kɔn thil luäk bɛ tɔ̱ diɛn ban la lat kɔn cɛ na däk. Ɛn jɛn ci kɔn bi la riet kä ka̱n ŋa̱c bä ti lul bi na lɛ wi̱i̱ kɛ cɛ thiec cɛ. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛ nɔŋ nɛnɛ. I̱ kɛ kɛn kɔŋ na rɛ ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔŋ na rɛ. Ŋun dee böŋ ɛ jɛn kɔk kɔn. Ɛ jɛn kɔk kɔn. Kɛ ci kɔn i̱ kui̱c kɔn i̱ kulɛ ben ɛn. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r mëë cɛ lar i̱ ɛ thuɔ̱k. Cɛ lar i̱ bi nuääri bikɛ wen i̱ dee tet kädɛ. Kä ci nuäär bi wä dee tetdɛ kɛ te nɛɛni ti kɔ̱ŋ bi nuäär dee tetdɛ kɛ te pua̱nykiɛn kä rɔ kɛ nuääri. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ kulɛ nɛk ala kɛn kɛ ɣöö lɔcdiɛn läthɛ pɛrɛ. Bikɛ rɔ kulɛ thuk kɛ la ɣöö kɛ kɔn ci nyɛ ŋuŋu ca rɔ tiɛc. Bi Kuoth kulɛ wä kɛc. Bi Kuoth kulɛ wä kɛc. Kɛ ɣöö nuäär mi te kɔɔrɛ kɛ ɣöö i̱ bɛ nuäärä diɛn nɛk ba dhil nɛk. Ɛ mut ja̱a̱n wänɛ kɔɔr. Ɛ mut ja̱a̱n wänɛ kɔɔr. Kɔn ci nɛy bi mɛn surrender. Mɛn ni cäŋ ɛn jɔk. Ba nɛy dɔl ɛ nɛy diaal kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba nɛy luɔth ɛ nɛy diaal. Ba nɛy dɔl walɛ i̱ thaar bi nɛy cuɔ̱ŋ ala kɔn. Ɛn jɛn. Bä nac. Wa bɛ nyɔk thin lɛ bɛ bak. Ca rɔ näk, ca rɔ näk nɛn. Cɛ gɔaa, ci kɔn thuɔk. Bä ku gäk tëëkɛ mi ci ruëëc ɛmɛth. Ɛ riɛt mi cɛ cä lar wän bä, but cɛ ruëëc. Ruac cärɛ mi cɛ wä kɛ juɔk kiɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Tëë dhɔl cä liŋ ti ci gak. Kä ŋa̱t gua̱a̱mi kä Europe tin gak kɛ kui̱ ŋa̱ŋ nɔm ni kuäär kä ŋa̱t kä tuaari. Mɛn dee lueek yɛ gaat kä ciɛ mɛn cä lueek ni wen kɛ kui̱ nyam tɔɔt ɛmɛ. Kɔn ti kɔn ko̱r. Ti kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Cäŋ nani ji̱ raan mi ti nɛn kɛ kä jiɛk lɔcdu kɛ mɛn lat kɛ kä ciɛ mɔɔri. Ta̱a̱ ci jiath kɛ lɔcdu. La Kuoth buɔ̱mɛ nööŋ ni nhial bɛ wä ka̱m dämuɔɔr. Dämuɔɔr ɛ lɛ duɔ̱ɔ̱ri. Bi Kuoth buɔ̱mɛ te lɔcdu. Bin kulɛ nan kɛ jɛ la kɛnɛ bɛ wä lath lɔcdɛ lɔc dämuɔɔr. Bɛ dämuɔɔr wä gaŋ kɛ jɛn. Bɛ mɛn gɛɛ yɛ bɛ wä tul jɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ cia bändɔɔr kɛ jɛ mɛ. Ɛ ci Kuoth yɛ lueeny cɛ yɛ nööŋ rɛy wec mi cɔal i̱ Europe. Ci tha̱a̱ŋdu li̱w yiër. Ci ten cɛ ŋun in Kuoth Nhial cɛ yɛ bɛ ŋuɔl raar. Cɛ ten bɛ ben nyɔk ɛ kɛn cɛ kɛ naŋ kä thijini. Yɛn nɛy dee kɔn in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋa̱t i̱ te ka̱n raan yɛn. Gaat kä ma lat i̱ yɛ. Ala puɔ̱ny tuaar kä ciɛ jɛn ɛ bäkɛ yɛ kä Europe. Duŋɛ jɛn tuaar dee raan cu tuaar dee wec in dap jɛ thi̱n. Bä yɛn kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti ci yiic. Thilɛ gua̱a̱th jek raan education thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th jek raan kuɛn thi̱n. Mi cäŋ kuur rɔɔdu wä kuäli kä di rɔɔdu moc mi cam kɛ ti kɛ dämuɔɔr mi ro̱t ti kɛ muɔɔr mi kän mi thil luaŋ. Kä ci duɔɔr dee luäŋ kɛ dɛɛŋni kulɛ ben ɛ gua̱a̱th mi ko̱o̱r di muɔɔr bɛ lät kä duɔɔr. Di dämuɔɔr mi tɔt di yɛ lät kä duɔɔr. Gaat kä mɛn di kam yɛ la luäk. Wä jɛ tɛɛri rɛydun. Wä jɛ ɣöö ci ŋakä leny kɛ diit, diit pa̱nykiɛn cakɛ Kuoth. Cɛ kɛ gɔ̱r lo̱cni nath, cɛ kɛ gɔ̱r kä ŋi̱n nath. Kä jɔwä naan ɛ lat kɛ ŋɔak ciɛ kɛl. Ci Kuoth ram ɛmɔ cɛ moc kɛ Marka fo ŋa̱t i̱ microphone. Cɛ i̱ moc kɛ microphone mi gɔaa mi cɛ riny. Cɛ ram ɛ cɛ microphone ɛ cɛ cum. Thilɛ ti gɔw ti cäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r car cɛ bi bɛ raar kɛ cɛ ŋuäk dee yɛn. Ɛ car ɛ bä Kuoth Nhial ram ɛmɛ cɛ moc kɛ ŋuäk mi bɛɛrɛ. Mɛ lat ŋuak ɛmɛ mɛ kuɛn ŋuak kɛ jɔw mi gɔaa. Ɛ ŋot ɛ bä jɛn Kuoth Nhial ŋun kɛ mɛ thilɛ mi lɛny ɛ ji̱ yɛn diaal kɛ yɛn yet. Ɛn mɛ lar ɛ yɛ cua rɔɔdun moc kɛ gem. Ci gaat manikun ti wi̱c ti ci kɛn ko̱r bi luäŋ. Kɛ ɣöö ba yɛ ben jek nyieny yɛn kam liŋ li̱ni. Pa̱nykɛn nyieeny gua̱a̱m thilɛ kɛ kuak. Kä guic kɛn i̱ yɛ dee yɛn kɛ moc kɛ moral. Ram ɛ duun ɛ kuëthɔ. Ram ɛ kuëthɔ palɛ jɛ kuëthɛ. Kɛ ɣöö jɛn muc ɛn ca kamɛ kɛn tɛmɛ. Ɛ jɛn Kuoth. Ram ɛ tuarɔ kɛ nyin kɛ cäŋ tuarɔ kɛ rɔa tuarɔ duɔ̱ɔ̱li kɛ rɔa. Ji̱ ram ɛ guic ɛmɔ i̱ ŋak mi cɛ i̱ leny. Cu nyuri. Ɛ jɛ dee lar yɛ ma gaat kä dee yɛ läŋ cua rɔɔdun moc kɛ gem. I̱ cieŋu gaat manikun ci kɛn ko̱r bi luäŋ. Gaat manikun ci kɛn ko̱r bi luäŋ kä gaat manikun rin ti duari. Tin ca yɛn kä Libya. Tin ca yɛn guänh ti ca kɛ yɛn thi li̱eŋdiɛn kɛ yɛ ci raar rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ liɛp kɛ 5 year. Kä thiec yɛn gua̱a̱n tëë thi̱n bɛ li̱w baŋ ko̱ bɛ guic i̱ ci cɛt ci yɛn te baŋ ɛnɔ. Cua rɔ moc kɛ tɛɛri. Thilɛ ram mi leny ŋa yɛn diaal fɛr yɛn. Ɛ jɛn tɔt mɔn ɛn ci ruëëc cua ruac nyɔk. I̱ tëëkɛ ji̱ keny. I̱ tëëkɛ ji̱ ben tiɛɛw. I̱ tëëkɛ ŋu kɛ yɛn Nuäär kɛl. Ŋäc yɛn ɛ kɛ bä yɛn dhɔr ɛ kɛl ɛ nakä ri yɛ ko̱k ɛ yɛn Nuääri. Cua rɔ moc kɛ gem guɛcɛ ni mɛ di̱i̱t ɛmɔ. A jɛn bi Kuoth dhɔn mɛn ɛ yɛn rɔ a cɔl kɛ yɛn gaat dɛ̈ɛ̈ŋ. Mi wëë pa̱k a ci yɛn ɛ bä la lät ci dɛ̈ɛ̈ŋ ɛn daanɛ col yɛn rɔ cɛ bi ben. Bɛ yɛ nyɔk ɛ ŋool raar thuɔɔdɛ. Cäŋ cɛ yɛ jakä rɛɛt kɛ yiër bɛ yɛ nyɔk ɛ ŋool raar thuɔɔdɛ bi raar li̱w ba. Tiɛtdɛ rɔ. Kä yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn mi ɛ ram mi lat ni ɣöö nɛnɛ. Ana ca nɛk kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ cäŋ kueth kɛ ni puɔ̱ny muɔɔr. Muɔɔr mi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cu bä raar ɛ kɔn ci ŋak te ca kueth ɣɔn. Bi duer ɛmɔ mɛ ca yieen yɛ mɔ ɛ Kuoth ni dɛŋ bɛ wä kä ji̱. Kɛ ɣöö mɛ ro̱o̱t kɔn ɔn tɛmɛ kɔn Nuääri ci kɔn ro̱o̱t baaŋ ro̱o̱t kɔn kɛ ɣöö lökɛ kɔn jɛn ɛ cia nɛn mɛ da̱a̱n. Kä ma kuec lueth yɛ cäŋɛ ni nɛy ɛ tɔ̱rɛ ti kä POC ɣöö cakɛ bi cɔl i̱ bia böödɛ. Kɛ ŋa̱a̱n in tëë bööd kä Jalap. Cikɛ kɛn ɛ ti kä POC. Ɛn i̱ kɛn tëë bööd kä Jalap. Tëë kua wec lɛ ŋokɛ kɛ mi kua kɛ lɛ pen bä raar ɛ bikɛ ben bööd. Ɛŋu bi kɔn ɛ kulɛ la̱t ɔ? Mi ci guur jiɛɛn cɛ loc kä ja̱ŋ. Kä bi ram ɛ mac kɛ dhɔr ɛmɔ. Bi ram ɛ nak kɛ gat ɛmɔ. Bɛ bɛ lar ɛ yio̱o̱k dhɔr a ca mac ɛ ŋak. Kä biɛ bɛ lar ɛ kɔn ciɛ ŋak. Kɔn kɛ kɔn ciɛ ŋak bä ti bä ko̱r a tɛr. Bi wut ɛ cɔl i̱ dɛŋ tɛth. Bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ tɛr ɛ jɛn bɛ tëri. Mun Nuääri nɛmɛ ram mi jak kɛ kä naŋkɛ. Ram mi jak ro̱o̱l Nuääri nɛmɛ kä naŋkɛ kɛ tetdɛ. Bi dɛŋ tɛth culi kä kɛ kuɔr kɛ.